أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. Tóile yíat mazé añárattún ayat ibá, zibá ehón aññí telawot goijjí, ibá buzíte cúndor goríyoré yar agor ayator torof ek nozor di saá foribóu. Tóile yíat mazé ze ayat ókkol wared ór, e ayat iín Allah taalaye yar agor agor góthona ókkol góitte dé iínoré ki gorédde, Allar nobiré Allah taalaye zanai dedde. Zendila niki Sura Yusufor mazé Allah taalaye boyan goijjé, keén hoiyóre, نحن نقص عليك أحسن القصص. Aññí tuáñr uore behétorin kissá boyan gorír. Eén hoiyóre formaiyé Sura Yusufor mazé. Tóile yahayó Allah taalaye Allar nobiré yíat mazé Boni Israilor kessú góthona ókkol boyan goijjé. Tóile étolla bóliyoré ayat telawot goijjé dé ibá buzíbar agottún yar agor ayatoré añárattún ki gorá foribóu, ammottú buzí aá foribóu. Tóile cúndor gorí buzí fariyúm fura góthona ki óiye dé nan. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى. Allaye Allar nobiré hoódde ki tuñí gour gorí nóosóne eén uggúa jamaat Boni Israilor zibá Musar baade. إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Zettót mazé niki ítara nizor nobiré hoiyé dé ki, añárálla badcá tuló, mokorror goró, táke añára íbar kiyadotor mazé Allar rastar mazé jihad gorí fari. Yar baade zaiyóre nobiye ítararé mani ki hoó, cók zahér goijjé, tuáñrar uore zodi cé en ódde óito gile tuáñra jihad nogoríba fánla. Tóile ítara ki juab dil? Añára jihad kiyólla nogoittám, añárattún ki óiye, añára Allar rastar mazé jihad kiyólla nogoittám? Hálake añáráre niyolai diya giyé, añárar bal baccattún duré gorá giyé añáráre, eé? Tóile zettót mazé tarár uore jihadoré foroz gorí diya giyé, ítarar bútottún kessú maincór elawa bekkún wapes gil goi. Baharhal, yar baade zaiyóre nobiye formadde yían Allah taalaye hoór. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. Ar ítararé ítarar nobiye hoiyé, becók Allah taalaye tuáñrálla bóliyoré Talutoré badcá banai diyé. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. Ítara hoiyé, keéngoríyoré añárar uore íbar badcáhi ói fare? Ar añára óiyi dé íbattú aró badcáhir bec hókdar, ar íbaré malor wasaat ó diya noza. Yáni Talutor hélaf yala abas tulá cúru óiye. Foóila cúrut mazé nobittún badcá maiggé tulíbolla bóliyoré aros goijjé. Zettót mazé niki nobiye hoói diyé, Allah taalaye tuáñrálla bóli Talutoré badcá banaiyé, hoói di félaiyé, tóile ítara dhoilla bodhoilla sual ókkol, eteras ókkol, objekcon ókkol tulá cúru gorí di félaiyé. Keén hoiyóre, íbaye keéngorí añárar uore hókumot goríbou, hálake añára íbattú aró hókdar hókumotor. Tóile íbattún mani ki hoó, malor faragot nái, mal bec ó noó íbattún. Íba duniyair etebare mani ki hoó, komzur manúic, dhoilla bodhoilla tará tará elzam ókkol cúçer íbar uore, Talutor uore. Tói nobiye ar mottó ítararé juab der. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Nobiye hoiyé, becók Allaye íbaré basí loiyé dé tuáñrar uore, ar íbaré wasaat diyé malot mazé ar jisimot mazé. Ar Allah taalaye zaré saá taré badcáhi de dé. Allah wasi, yáni wasaat raké hár cizot mazé ar zanoiya. Tóile mamla iín óiye dé Musa aláihissalatu wassalamor baade Boni Israilor bútore. Tóile motlob óiye de, zettór mazé niki e thaimor nobi Samuel buli hoó Inglicor mazé, Arobir mazé Samuel buli hoiyóre aiccé. E nobi íba de íbar koumor dormiyanor mazé lamba cura gótona ziín góthi góthi aiyér. Baharhal, motlob óiye de, zettór mazé niki ítara honó zonoré badcá banaibólla, badcá banai dibolla nobiré hóahec goijjé, tóile nobiye Allar hókume Talutoré pec goijjé. Yáni Allah taalaye Talutoré tuáñraré badcá mukorror goijjé. Hálake Talut hoó de íba Boni Israilor ó hándanor bútottu noó, ziín niki badcáhi ítara gorí goríyoré aiyér, e hándanottú noó. Zettór mazé Talut hoó de íba uggúa lockori accíl oinno hándanottún, ziyánor uore e Boni Israilor mani ki hándanottún noó de yíanolla buli, cáhi hándanottún noó de yíanolla buli, ítara tara tara eteraz ókkol cúru gorí di félaiye. Íba badcáhir hókdar noó, badcáhir hókdar óiye de añára, añára tuáñgor, íba gorif, wagaira wagaira. Tóile baharhal nobiye ki hoiyé, aññí tuillí de noó badcá íba, tuillí de Allah taalaye. Fúañti fúañti Allah taalaye e hotáganoré wazahat goijjé de, badcáhir laek óite malor wasaat tákon zoruri noó. Tóile Allah taalaye diyan íbar kúbi boyan goijjé, badcáhir laek de nanor ekkeda ki hoiyé, bastatan fil ilmi wal jismi, yáni elmi edde jismani Allah taalaye íbaré ítarattú aró bortari banaiyé, dhoóñr banaiyé, mane wasaat ola banaiyé. Tóile elóm táka foribó, takotwar ówa foribó, malottú aró important ciz aró diyan iín asé, ziínor benaroré Allah taalaye íbaré badcá banaiyé de nan Allah taalaye illot boyan gorí di félaiye. Yar baade zaiyóre za kessú Allah taalaye mani ki hoó, faisala gorí félaiye, yíanor mazé honó insánor honó objection ar no táke, honó option, honó ehtemal no táke de, yíano Allah taalaye declare goijjé ki hoiyóre, "Wallahu yu'ti mulkahu man yasha." Allah zaré saá taré de de badcáhi. Tóile e power yían asé de sirif Allattún. Ene bazaher añárattún lage de, ibáre añára tuillí, ibáre uitará tuillí en. Na, zibáre óuk goi, ze hálotot mazé óuk goi, zendilla óuk goi, zaré tuillé taré Allaye tuillé de. Íba Allar morzir sáte uiththé de. Hotá yíano clear. Yar baade zaiyóre aró e thaimor nobiye e Talutor hókkot mazé kessú nicáni ókkol pec gorér koumor hañsé. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون، وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Ar ítararé ítarar nobiye hoiyé, becók íbar badcáhir alamot yián tuáñrar hañsé ó tabut gúa aníbou, zibát mazé tuáñrar Robor torfóttin tuáñrar dilor mancái, ziín dekíle dilor mazé sukún aiyé, iín asé. Ar aále Musa edde aále Harunor baki cisbís ókkol asé. Ze cisgín aále Musa edde aále Harune cúçiyoré giyé. Hé fethi íbat mazé zibáre fóricta ókkole tulí raikké yá tulíyoré aníbou. Yakinan yíanot mazé tuáñrálla bóliyoré cúndoijja wazeh dolil, zodi tuáñra muúmen ódde óito gile. Baharhal, nobiye ítararé hoiyé dé hondilla, e Talutor badcáhir nicáni yián, tuáñrar hañsé eén sunduk uggúa aníbou, zibáre fóricta ókkole tulí raikké dé eén óibou, zibát mazé tuáñrar Porwardigaror torfóttun, tuáñrar Robor torfóttun tosolli bokc cisbís ókkol óibou, ene sokina, ar eén cisbís óibou, ziín niki Musa edde Harune cúçi giyé dé, yáni aále Musa edde aále Harune hodún cúçi giyé goi dé fethi híbat mazé eén cisbísó asé. Agor tuáñra iman rakódde óito gile, yíanot mazé tuáñrálla bóli bicí dhoóñr ekkán nicáni e Talut badcá ónor. Toi tabute sokina hoóde ki, íba kiyóre hoóde? Tóile baáskar rewayator mazé fa zar, tabute sokina hoóde eén uggúa sonduk gasór, zibát mazé néki ambiya keram ókkolór nicáni ókkol íbat mazé asé. Musa ar Harúne yó íbat mazé kessú cis bis raikké, zibár mutallek Yohúd ókkolór dawa, e tabute sokina íba Boni Israil, ziín néki Yohúd ókkol asé, e ítarar diljami buli hoódde tákile ítarar yar ekkán bicí borkotor cis tabute sokina. Tóile íba ítarar dawa óilde ki, aijjó íba Masjide Aksar mazé asé, honó ek saidor mazé cupaiya. Eén hoiyóre aij foijjonto dawa asé. E Masjide Aksar mutallek Folostinor mazé aij foijjonto ziín néki zagara wagaira soledde asé, e iín bekkún e mani Yohúd ókkolór dawa mozin gorí zadde. Ek thaimot mazé Yohúd ókkolóre, Boni Israilóre e éntun forusi mamalek ókkole larái goríyore dáfaiyé, ze thaimot mazé néki tabute sokina íba yó ítarattún házi gil goi. Tóile zeén néki musolman ókkole Mokka háraiyóre zendilla becén ói baade jong wagaira goríyore Mokkare wafes hásil goijjé, e Baitulláre nodekíle musolman ókkol táki nofaittó, hattá Rosulullah híjrot gorónor thaim mazé zeén néki fíri fíri wafes sail, e endilla tabute sokinar kimot ó Boni Israil Yohúd ókkolór nozorot mazé yáttu aró bicí, ziyánor dara néki ítara e tabut íba hásil goríbolla buliyóre hód foijjonto mani ki juddó jihador mazé aijjó asé. Tóile hé thaimor nobiye yó ítarare hotá ennán hoilde ki, e mani ki Talutor badcáhir zahiri alamot yián de ki, íbaye tuáñrar hañsé tabute sokina wafes aníbo, zibá tuáñra házai felaila yar age. Tóile yiánot mazé tuáñralla buliyóre tuáñra iman rakódde óitegile kúlla waze dolil e yiánot mazé. Yar baade Allah taalaye formar, فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. Toi zettót mazé néki Talute lockor loiyóre juda óiye neillé, toi hoiyé de, becók Allah emtahán goróiya tuáñrare eén ekkán nehér loiyóre, ze néki e nehérottún faní háibo, íte añár bútottún noó, ar ze noháibo, becók íte añár bútottún. Há, mogor ze néki hátor ek kúc faní lodde óitegile, yáni hátor ek kúc faní fí lodde óitegile, yíanot honó hotá nái. فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Toi de asé, nobiye ítarare hoónor baade yó kessú maincór elawa ítarar bútottún ar bekkúne faní fí loiyé, faní hái loiyé. Toi zettót mazé néki e Talut ar Talutor fúañti ze muúmen ókkol asé, e ítara e doriya nehér yían farái giyé, hítara hoiyé, aijja añárattún honó takot nái Jalutor sáte ar ítar lockoror sáte, yáni mukabela goríbolla. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Uá manúic ókkol zetará néki Allar loiyóre ruboru óibo de, dola óibo de, milibó de, yiánor yakin raké, guman raké, hítara hoiyé, boóut bar cóñço cóñço jamaát dhoóñr dhoóñr jamáator uore galeb aiyé, Allah taalar ejazotor sáte, yáni Allah taalar hókum loiyóre, ar Allah sabirin ókkolor sáte, yáni sobor gorí ókkolor fúañti. Yáni e ayattór húlasa óiye de, Zettót mazé niki Talut fouj loiyóre rowana ói giyé goi jihádolla bóliyóre, tóile en cómot mazé íbaye mana goijjé dé koumoré ki hoiyóre, Allah taalaye tuáñrare mani ki goríbo, emtahán goríbo, emtahán goróinna, en ekkán nehér, ziyánottún tuáñra faní, mani ki hoó, ki goródde óite gile, fiyódde óite gile, ki noóiba, tuáñra añár noóiba, ze niki nofíbo, íba añár. Há, túra gorí zodi faní fiyódde óite gile, yían ammá honó hotá nái. Lekin kessú maincór elawa baki manúic bekkúnottún cúndor gorí ar faní fiyí loiyé. Tóile kessú manúic íin óiye dé ó mumin ókkol, zetará niki Allar loiyóre didar óibo dé yíanor cóuk raké, pukta iman raké. Tóile ítara basi táigil goi, faní ná hádiriya. Tóile yar bade zaiyóre ítara ki hoór, zettót mazé niki nehér ennán faraiyóre, félaiyóre age giyé, toi hoódde hondilla aijja tañárar bútore eddúr takot nái, Jalut edde Jalutor lockor loiyóre mukabela goríbolla. Tóile baharhal uá manúic ókkol zetará niki cúndoijja iman raké Allar uore, didar óibor, mani ki, Allar muúntun házir ónor uore iman raké, cóuk raké, guman raké, ítara hoódde hondilla, bas thaim eén ói táke, cóñço cóñço jamat ónor baade yó Allah taalar hókume dhoóñr dhoóñr jamator uore fotá hásil gorí fare. Allah taala estekamot táke ókkolor fúañti, yáni sobor goríyore táikke gorí táke dé ítarar sáñt Allah taala de. صدق الله العظيم. Allah taala hásá hotá.